Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Arif GIR Channel. Hari ini kita mau mikat lagi teman-temannya di sini. Nah, tentunya untuk yang sudah subscribe terima kasih atas like-nya. Yang belum subscribe silahkan subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya untuk bisa mendapatkan video terbaru dari Arif GIR Channel. Untuk tahu hasil lengkapnya, tonton video fullnya di Arif GIR Channel. Oke, let's go.